Ko ngā rangatahi o te awa o Whanganui kua takahoki atu nei ki tō rātou rohe ki te ako mō ō rātou marae, iwi, hapū hoki, i raro i te kaupapa Rangataioho. He kaupapa whakatupu i ngā rangatira o āpōpō. Me te aha, koinei te tau tuarua o tēnei kaupapa, ā, e hīkaka ana ngā rangatahi o te awa ki te hāpai ake i te mana tuku iho o ō rātou mātua tūpuna. Anei rā te pūrongo a Regan Paranihi. Anei te anamata o te awa tupua. Ko te poipoi i te āpōpō hei raupī i te ōhākī o te iwi. Ko te ako i ngā tikanga o ngā tūpuna, pērā i ngā mahi poi, mahi tū marae, mahi wai kōrero ana. He reanga kua rārangahia i runga i tō tātou Wanganuitanga, i runga anō i tō tātou Māoritanga, ā, nā, ko te taioho e kōrero ana, ā, mō te tai pito mata. Me te aha, ko ngā kātū reo katoa o te marae ka titia ki te ngākau, e nanai ore ai te reo ki roto i ia taiohi. Ko te reo o te kāinga, ā, ko te reo o te kura, Ko te reo ki runga i te marae, ko te reo whaikōrero, ko te reo karanga, ko te reo pao. Whai reo koutou ki te pō! I manahua mai te kaupapa nei i te tau kua hori, me te aha he tuatahitanga tēnei. I te tīmatanga o tērā tau, ā, i te pae tawhiti, ā, i tēnei tau, kei te pae tata. He kaupapa e kīia nei e ēnei rangatahi e hāngai pū ana ki a rātou. He akoranga ki roto i tēnei kura, kāre e taea te kimi, kāre e taea te rongo mai, mai wea atu. Tērā kōrero ka pae a mua, ka pae a muri, ka pae ngā mea katoa, nē? Ā, ko te wawata ia. Kia haere tonu mai ngā tamariki mokopuna te eke mai nei, kia pōwai te wānanga o Te Rangataiaho, kia eke rātou ki te ara poutama o a kui mā koro mā. Nā te angitu o te kaupapa nei e para huarahi ana rātou kia heri i ngā akoranga ki rāwāhi, tauawhi ai i ngā iwi taketake o Tahiti kia tutungi anō te hatete o tā rātou ahurea mō te āpōpō. Regan Paranihi, Te Karere.